Mo konfian dan laviktwar, me selman mo anvi dir, laverite sorti kan bann vot pou kontabilize, e lerla ki nou kone. Me mo konfian dan laviktwar, mo konfian ki fini, sa kanpagn la deroul relativman tre bien, mo dir relativman, sof pou enn kandida. Me dan le respe de l'un et de l'autre, mo kontan ki les forces de l'ordre fer zot travay bien. Mo kontan ki lapres osi inn fer fri, ok, zot bien balans, ok, zot bann aktivite zournalistik, kouma nou dir, ekrir e parle. E mo kontan osi ki lakomision elektoral inn fer so travay bien. Bon deroulman. Kanpagn, kouma nou dir, kouma nou dir, erinte, hein, me selman, se lademokrasi. Ou satisfe avek mobilizasion bann aktivis? Mo satisfe avek lamobilizasion, desepsion lor labstansion. Nou ti atann ki, sirtou apre dezene, le nonb pou aksantie. Finn ena enn sertenn akselerasion, me pa o ritm ki nou le. Bon, be, nou respe ladesizion des électeurs. Mintnan, nou atann le verdict de l'électorat. Me lesansiel, se ke tou se bien pase. Kanpagn, kouma nou dir, difisil, me interesan, e nou aprann boukou sur le terrain. Voilà. Ou ena enn explikasion pou abstansion? Boukou fakter. Mwa, mo panse, le gouvernman, pou pa dir lalians MSM, ML e les transfuges, inn amenn enn kanpagn sournwa. E malerezman, Ekoute, vu le taux d'abstention, mwa, mo dir, nou fer enn bon travay. Mo tre satisfet de travay ki nou fer lor terin. Mo tre satisfet de la mobilisation de nou bann aktivis. Me selman, mo dir, nou atann demin. Nou atann demin pou nou pronons nou. Mo pa kontan jump the gun, kouma nou dir. Donk, nou atann, me nou satisfe de travay ki nou akonplir, ki nou abat. Nou kone 6 mwa kanpagn, zordi ti enn lazourne ase dir pou tou bann aktivis. Wi, kouma vinn pe dir erintante, e le mo, mo krwar. Satisfe avek mobilizasion bann militan? Be, bann militan, kom dabitid, zot vot ek disiplinn, donk, nou satisfe, zot tre, nou kone nou enn parti tre striktire, nou tre an lord, donk, depi se matin, mo bien kontan fason ki zot mobiliz zot, donk dan le kalm, dan la serenite, dan le respe de tou dimoun. E mo bien kontan ki pa finn, malgre ou kone bann latab la, enn akote lot, partou, partou, mo apresie ki personn pa finn, koumsi pa finn ena okenn derapaz. Donk tou dimoun inn fer sa dan le respe dotrwi. E sa, se formidab a vwar, malgre ki pandan lakanpagn, nou inn inpe bizin tap lor nou kamarad, me sa, mo panse li toutafe normal. Me tou se bien pase. Mwa osi, mo rezwenn Arvind pou remersie lakomision elektoral, ki, biensir, avek tou so lane dexperyans ki ena, ki tou inn pas sur les roulettes. Se ou premie kanpagn, sa. Ki finn mark ou leplis? Ki finn mark mwa leplis, be, mo bizin dir, fransman, o debi, mo ti tre strese pou koumans lakanpagn, parski mo pa ti kone kouma sa pou pase, linteraksion avek lezabitan de Belle Rose Quatre Bornes. Me mo bizin remersie zot pou zot zantiyes. Zot ti tre salere, donk, e ospitalie. Donk, mo krwar zot pou bien kontan retrouv le kalm e la